Saib na, coj liab hlau tuaj nraus ntawm nrhov no na. Nraus ntawm no txawj tas zog no ob tug no. Ua li, ua li. Ib nws zoo tus thawb koj tus rau kiag ib nyuag ntawd. Cas yuav tsheej tag npaum li thiab os lawv. Kav liam na, mas kab teeb. Yog tsis thawb os. Leej twg los leej twg tsis thawb leej twg tus li ces. Thawb ob tug mas. Txhob pub tig pob tw rau ib nus no. Au li. Liab hlau, au zoo liab hlau. Liab hlau. Yog. Au li liab hlau. Au li liab hlau. Au li liab hlau. Au li liab hlau. Ua yog kuj zog li os, thov zam txim pub thiab lauj. Liab hlau, ntaus zoo liab hlau. Ntaus liab hlau, ntaus thiab nkaug kub thiab. Yog tus loj zog lawm, yog tus no ib nyuag hnyav zog lawm, ces zog tsis tshua txheem thiab, zog tsis tshua haj thiab. Ua li liab hlau, liab hlau, liab hlau. Au li liab hlau. Au li, au li. Ua si liab hlau. Txhob qi muag liab hlau. Au li, au li, au li. Au zoo liab hlau. Au zoo liab hlau, au zoo liab hlau, au zoo liab hlau, liab hlau, ua si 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 liab hlau. Au zoo liab hlau, xub xub liab hlau, xub xub liab hlau, ua si liab hlau, ua si liab hlau, au li liab hlau, tsis ntshai ntag na. Tu tsu tu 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 tu, tus nqi zaub lawm tu tu, tu liab hlau, tuav zoo tu liab hlau, tsis pub du kiag ntag. Qha ncaj thooj tus nyuag me zog lawm na, npawg tus no los loj zog lawm ces qha tus tsis tshua haj thiab. Tab sis tsis ua cas na, txawj tas zog ob tug no, zoo saib tas zog thiab. Au zoo liab hlau, au liab hlau, au liab hlau, au liab hlau. Koj ntag, yuav siv zog tas zog li ob tug no. Ntaus ntag liab hlau, yus lus ces ntuj twb tsim los rau yus ntaus cov txawj no ntag. Lawv nkaug tuaj los yus ntaus ntag. Siab tus tus me tub liab hlau. Ntaus zoo liab hlau, tus tus liab hlau. Ntaus hnyav kawg na, qha ncaj thooj tus no. Ntaus ces taub hau fiav si fiav si xwb ntag. Tus tus liab hlau, tus tus liab hlau. Nam qhi mus da liab hlau. Au li, au li. Txhob thaub li liab hlau. Ua yog nqaij poob poob xwb yog. Siv zog tas zog li ob tug no. Ua yog tshee tas zog li, xyov thaij puas laib cas thiab lauj cov phooj ywg, zam txim pub thiab. Qwb nyuj hnyav zog los ho, zam txim pub thiab na. Nyuj twv me ntsis npias no ces ib nyuag qw hnyav zog lawm. Tab sis nrau yeej thiab swb los phooj ywg li qub na, xav ntshai nyuj ua si xwb. Qha ncaj thooj hais tus nyuag soob zog lawm. Tab sis xav ntshai ua si xwb, xav nyuj xwb tsis ua cas. Ob tug no ces ob tug tswv ces hmo no ces muab pub tsau plab tas ib sim neej thiab. Xav tias tej zaum nyuj tsis laib nrau thiab ces yus cov los yuav pub tsau thiab na. Liab hlau, tus tus liab hlau. Tam sim no liab hlau tsis muaj kav thaub li. Liab hlau na, liab hlau xub xub liab hlau. Au liab hlau, ua yog, cas kub mas ntsais pes plaws xwb lauj, cov nyuj me no nrau. Ntaus zoo tas zog thiab na, qha ncaj tus no ho, tus no los ib tug nkaug zoo tas zog thiab. Ib tug mas txawj nkaug heev ho ib tug mas txawj ntaus heev thiab. Nrau leb 7 nas this no kiag ntag. Vwm tus no twb nrau raug qha ncaj tus ib kub lawm. Thaum thawj los ntawd tab sis kuj tsis tau xoob siab li cas thiab. Thaij puas laib li cas thiab li thiab. Liab hlau, xub xub liab hlau, xub xub liab hlau. Xav kiag yus pluag zaub qab qab tom tsev xwb na, ceev nrooj ua hauj lwm ceev nrooj yuav pais noj zaub ntag. Liab hlau, liab hlau. Au li liab hlau. Txhob thaub thaub mas liab hlau, thaub koj ces muaj sim heev os. Twb yog qha ncaj tus no thev heev thiab, yog cov tsis thev cov siab me mas xyov twb khiav lawm. Tus liab hlau no tsis tau pom muaj ntau li thiab na. Tsis paub xyov los nws yeej muaj ib lub ntawd los xoob siab li cas los kuj tsis paub thiab. Liab hlau, tseem tau khiav kiag me tus liab hlau. Tus yeej ntag, tus yeej ntag, tus yeej ntag, tus yeej ntag. Kuv mas tshee tas zog li thiab kuv. Tus no los Vwm kuj yuav ib tug nqi siab ntshua los thiab. Qha ncaj tus no los qha ncaj kuj yuav ib tug nqi siab ntshua los thiab. Phab nyuj me quas tsawv tab sis phab nyuj paub kub na, thiab nrau lawm saib tas zog. Ua li lauj. Sib paub siab tas li ntag na. Rau laib 10 nas this no kiag ntag, tau ntev tas zog li lawm. Liab hlau thiab npam kais no. Tam sim no ces koj zog los tas kuv zog los tas li ntag. Seb lub siab xwb ntag na. Seb tus twg siab tus dua xwb. Seb tus twg siab tus xwb na. Tus twg tus ces tus twg nyob lawm xwb. Ub, sim liab hlau. Liab hlau. Ua li, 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 liab hlau. Ua li, ua li, ua li. Yog, Khas Yaj tus tau yeej kiag li no lawm ntag. Muaj tus no los ib nyuag xoob siab zog lawm. Heev tas zog na tus no na. Me quav tsawv tab sis nrau lawm. Qhov kub kawg thiab. Lwm zaus peb mam saib dua nrau phooj ywg xwb na.